السلام عليكم جماعات. وەک دەزان ڤیددیوکانی تیۆری عادەتەن ئەم لەسەر تێکزبووکە باسییان دەکەم لۆیە ینی هەندێک شتەیە مەسەلە لەناو سلایدەکان هەیە دکتۆر باسی دەکات لەناو تێکزبووکەنیە عادەتەن ڤیددیۆش لەسەر و پارچەیە ناکەم ینی ئەگە تەماشای ڤیددیوکە دەکەی لەوانەیە و باقی بەخۆت بینوسیەوە یان بەخۆت لەسەر هەر ئەسان لەسەر ڤیددیوکەن ڕۆی لەسەر لەکچەر بڕۆی ئیتر ئەو شتانە دەبینیەوە. بەڵام من ئێستا وەک مراجعەیەک یانی کاتێک بەخۆم سلایدەکان دەخوێنمەوە و سەیری ڤیددیوکە دەکەم دەبینم بزانە گەر شتێکی نەقسە بەو ڕەنگە هایلایتی دەکەم و زۆر بە خێرای بەسەیدا دەڕۆم ئیتر یان باسی دەکەم یان لەوانەیە هەر سلایدەکە بەس پیشان بدەم ئیتر لەو ڤیددیۆ دەمێنێتەوە لە بۆ خۆم و هەر کەسیش بێ دەتانی تەمەشای بکە. باش ئەوە محازەڕەی گڕۆین سوێڵنگە باشە. ئەو جایتر ئەو شتانە ئەو تێبینیانەی هەیە دەڵێ any structure to go into the scrotum should go through spermatic cord. That's why direct hernia rarely goes into scrotum ئەو دەزانن. damage to ilioinguinal nerve لە appendectomy لە هیستۆری مهمە بزانانی ئەپەندەکتۆمی کردیان ناچکە دەکرێت دامج ئیلیۆنگوینل نێرفمان هەبیتن ئەوش دەکرێت مەسەلەم تەماس و ئەو شتانە هیستۆری ئاسکە باودەماس ئەو چنیە دوو ئۆکلوژن تەست ئەوانە لە پراکتیکل باسم کردیا. لێرە دەڵێ inguinal hernias are abnormal ئەوە چی دەفنیشنێکی تەواو لە ناو ڤیددیۆکە باس نەکردی ئەوە دەفنیشی جوان دەرێ hernias are abnormal protrusions of viscous or part of it through a weak normal or abnormal opening in a cavity usually the abdomen. دەڵێ indirect inguinal hernia are more common in young while direct is more common in all age. بس غلط نمم ل old ages أجر بلي most common شيء دلي indirect كانت مش هادرين adult 65% of inguinal hernias are indirect 55% of inguinal hernias are in the right side. Inguinal canal أو 4 سنتيمتر توقعتكم لبرو highlight مكريا above parallel to lower half of the begins deepening and okay. Boundaries of inguinal canal دەتان لە خۆتان تەماشاکەن ilioinguinal nerve ئەمە دەزانین کاتێک دێتەوە لە پرسیار پارتێک نییە لە سپێرماتکۆرد بەڵام پارتەکە لە content of inguinal canal بەس ئەوەیە لە دیپرنگەوە نایەتە ژۆرێ هەر لە واڵەکەوە دێتە ژۆرێ covering of spermatocord دەتان بیخینن content of spermatocord نازانم تاسو حدك حاليا مهمة بس ئەو شتانەیە ئەوەی بە خەتی ڕاست ئەوە کرایە ئارتەریەوە بە خەتی خوار هالایت کرایە ڤینە ئەو شتان ئەو جەماعەتی تێدایە. باش ئەوە کاتێک باسی هێرنیا دەکەین هەندێک شتێ مەسەن ئەگەر ئۆمنتەمی تێدابی پێ دەڵێن ئۆمنتۆسیل باشە ئینتەستانی هەبی پێ دەڵێن ئینتێرۆسیل باش part of own باس کردیەوانە ئەوەش نوێیە Mydle's hernia in W پێ دەڵێن the sac contains two loops of bowel with the anterior loop may be strangulated ئەوە تا بزانم Mydle's hernia ها ئەمەکەی لەبەرکە شکلی ئەمی هەیە ئەوە زۆر مهمە according to the descent of hernia sac in indirect herniaوان هەیە ئەگەر هێرنیاکە لەناو inguinal canal پێ دەڵێن بوبۆنۆسیل ئەگەر هاتبیتە دەری لە inguinal canal زیاتر هاتبیانی دەبتە funicular ئەگەر لەناو scrotum پێ دەڵێن complete. strangulation بەس ئەوەندەیە باسیشم کردیە strangulation بدایەتەن local signs of inflammation هەیە ئیتر high temperature و تەماشای دەکەی سکینەکەی ڕێدە و دەست لێ دەی تەندەرنس و پەینی هەیە و ئەو شتانە دوایش دەبتە systemic sign ئەوە دەزان systemic signs leukocytosis tachycardia fever diagnosis clinical history and examination is sufficient for almost most cases. Treatment Herniotomy alone in children, herniotomy plus repair of posterior wall, usually using a mesh, either by open surgery or laparoscopic surgery. بس لێرە بە کورتی تەماشا herniotomy excision ئەمە باسم کردی لە ڤیدیۆکە بس ئەو سێ کەلیمەیە herniotomy چییە excision of the hernial sac only باشە done mainly in children hernial saci دەبڕنەوە و دیپڕنگەکەی ئەوە قەپا دەکەن. Herniorrhaphy herniotomia لەگەڵ repair of the posterior wall of the inguinal canal using sutures herniorrhaphy باشە. Hernioplasty هێرنیۆتۆمیە بەڵام مەشی بەکاردێنن reinforcement of the posterior wall تا بەس ئەوەندەیە مەسەلەن هێرنیۆپلاستی چکە پلاستیکە حساب کە مەشەکە پلاستیکە ینی بەس ئەوە لە بەریکە لە بۆ لەبەرکردن هێرنیۆتۆمی هێرنیۆرافی هێرنیۆپلاستی. ئەو femoral hernia more common in right side دەزان لە female زیاتر more in right side 20% bilateral enlargement نۆدەتان بیخوێنە ئەو سلایدەتان بخوێنە هەرچەندە تۆزێک باسم کردیە ئەوە هەیە دەرێ storage disease هەیە generalized lymphadenopathy is an important manifestation of lipid storage disease. drug reactions دەکرێت هەندێک drug تووشی ئەوە مام بکەن anti epileptic phenytoin carbamazepine
الوبرينول وايزونايزد او جماعته او هي دتوان تمشي كان لخوتان. Femoral aneurysm uncommon is the dilatation of localized segment of the femoral artery which is pulsatile occur in elderly due to atherosclerosis. May be true aneurysm or false aneurysm وده تاع لخوتان تشات جي بي تي بزانه true false كفرقي تشيليرا. Surgery indicated of more than 2.5 centimeters either graft or bypass. Psoas abscess may present with subinguinal swelling. يعني حسابك بخوي psoas ده چند داره subinguinal swelling پیدا دەبیتن تووشی فیڤەر دەبیتن کابرا چکە ئابسێسە تووشی نۆزیا و مەلەیز دەبیتن چکە ئابسێسە فلانک پێینی هەیە چکە ئابسێسەک لەوێن دەرهێوا گەورە دەبیتن abdominal pain radiating to hip and thigh limping flexion of the hip and knee may be primary which is common in patients with IV drug abusers AIDS immunosuppression renal لەگەڵ diabetes mellitus باش عندك هيرنيا معناها para umbilical hernia protrusion through linea alba just above or below the umbilicus والله شنو بدك ليه مثلا لا كان المهم para umbilical معناها كيتي more common in females باشا the content is omentum with or without bowel mainly transverse colon اگر باولي لقلبي usually the hernia is not reducible because the adhesion of the omentum to the sac the obstruction and strangulation is common epigastric hernia معناها او epigastric hernia la linea alba وديت الدريا between the sternum the content is extraperitoneal fat and not through sac more common in males commonly patients complain from dyspepsia باشا paraumbilical hernia more common in female بو أو more common in male أو يا extra epigastric hernia lumbar hernia man هي rare نمانش superior lumbar triangle man هي which is bounded by أو جماعته أو تا 12 rib internal obliques للسايد أو وش تسبيدالين supina تسبيدالين ناوش عنتي هي medially by sacrospinalis inferior lumbar triangle of petite bound أو more common bounded by سأوتوزك أسانتر لاتسمس دورسي man هي و external oblique و إليا crest man هي spigelian hernia بس ممكن غلط بس اون دي لير دالي between internal oblique and external oblique openurosis لمندرة incisional hernia اوي مهمة patient factor مان هي لبو incisional hernia wound factor و surgical factor مان هي patient factor لهالبجارنا كانت شان يعني حسيت يعني صفتك لبيشنتا او هوا تمشى obesity poor healing due to malnutrition علاقة ببيشنتا يعني immunosuppression و steroid therapy chronic cough لبيشنتك cancer لبيشنتك يعني بلا wound او شناني علاقة بwound وهي او ريسك فاكتور كان باشا لبو incisional hernia غريكا عملياتك poor quality tissues wound infection ديارة poor quality tissue لا woundك wound infection او هرت خويتي surgical factor مان هي تشغلتها كانك ديا ساتشارا كان خرابة incorrect suture placement improper technique ديارة clinical futures او نسيتم too much طاقة مني بيخين ما بخوم انقوش دتوان مثلا تمشى vascular damage to skin may lead to dermatitis او دتوان لخوتان بيخين تريتمنتي باراستومال هيرنيا ستوما او نازايتن بعد تشات جي بي تي بدا المهم او دينينا دري تردا معناها مثلا باولي دينينا دري تاكو بيسايلير وبيت دري اگه ستوما كش لسرو بيتن upper جي اي تي بيتن دكري مثلا لندر خوارم دينا المهم is protrusion of bowel between through colostomy or ileostomy defect between the stomach and the facial layer of the abdominal wall يعني او ديتن لو بينوا دست بيني abdominal wall او دبتا باراستومال هيرنيا او سماريا